Muhammadan, bang ulée alam Rasul mulia. Nibak malam nyoe keunoe dum rakan, ramé undangan nyang ka troh teuka. Ibu-ibu kamoe neutamong u dalam, keunoe beurijang ka geuleueng tika. Meuku seumangat rahmat bak Tuhan, ban sigom alam geutanyoe rasa. Nibak malam nyoe inong ngon agam geutanyoe persatuan di gampông Blang Bintang beuna tajaga. Beuna tajalén banmandum ukhuwah lam mustajabah nikmat lam donya. Meunyoe geutanyoe hana meupitah-pitah, geubri lé Allah rezeki lam donya. Meunan cit geutanyoe hormatkan umi ngon ayah, seureuta teungku meutuah mubalek nyang kamoe mulia, Teungku Al-Ustaz Haji Masrul Edi nyang that meutuah, nyang keunoe troh langkah bi ceuramah keu warga. Seumoga geutanyoe tawoe beuna faedah, nyang gobnyan ceuramah beuna iéleumé lam dada. Bék rugoe taduek Kak Jamilah, óh watée tariwang ngon Apadulah, untuk geutanyoe iéleumé teuh beuna. Peurtama phon-phon tabi penghormatan nyang mat pimpinan di kecamatan mulia. Pak Camat geutanyoe aléh ka troh hai rakan, oh kana nyang pacut bang han deuh lôn rupa. Teuma nyang laén di sampéng gobnyan, peunteng hana ban nyoe Bapak Ketua. Ketua format nyoe hebat hana ban, Pak Camat jameun hai rakan that bijaksana. Beubapak Syukri kamoe nyan dumpeue pih jeuet trok bak meusifeuet carông lagoina. Nibak uroe nyoe hayeue hana ban masyarakat Blang Bintang geupiléh keudua. Memang camat kali nyoe beunuturi di kota Blang Bintang nyan sidroe qari curbang Pak Camat nyang that mulia, idon meuntang-meuntang Pak Camat kulét geuh nyan itam neupeugah nibak nyoe malam hana deuh rupa. Padahai geujak bunoe cit cukup awai Pak Camat lôn tuan jeuet mayang pakriban cara. Teutapi hormat kamoe lom nyang keusekian keu Pak Mukim hai rakan ban saboh keucamatan Blang Bintang kamoe mulia. Nyang leubeh khusus lom nyang sôk bajée itam kakanda lôn tuan Bang Mulyadi teucinta. Aléh jadeh ék caleg goe kali nyoe hai rakan, meunyoe caleg gobnyan piléh beusama. Teuma Pak Mukim jinoe Blang Bintang cit ramé bidan hai Alot Murtada. Kareuna keucamatan kamoe 12 thon cit ka eucubang, tapi rakan maju lagoina. Kon maju kamoe, maju kapai teubang uroe ngon malam jak u Amerika. Teutapi di kamoe meucingeuk-cingeuk u manyang, meunyoe na diba meujan-jan nyan kheueh ék na. Idon disinoe na cit neukalon-kalon mantong peusawat teubang, kamoe di tideh di peukan laén lom cara. Jan hawa aneuk kamoe kalon peusawat teubang, payah pajoh rujak Blang Bintang, cot uroe timang ngon ma syedara. Teutapi droeneuh tinoe uroe ngon malam na suara peusawat teubang bak punyueng gata. Walaupun han meuteumé jak sigoe-goe u Jakarta atawa u Thailand, ka jeuet ngon na bayang mantong nyan ka meumada. Cit seukadar nyan nyang na manfaat geubi lé Tuhan. Jinoe tasambong lom rakan format nyang mulia. Keu bapak keuchik-keuchik nyang ka geuundang, teuma óh lheueh nyan peurangkat desa nyang istimewa. Saleuem haluan tabi peunghormatan keu mahasiswa, aneuk muda-muda gampông Blang Bintang, göt keusatuan wahé syedara. Nyoe kheueh nyang peunteng beuna pikeran untuk masa depan di dalam neugara. Peunteng geutanyoe syariat Islam, nyan peunteng hana ban wahé syedara. Nyoe Nyoe deungon na forum masyarakat Blang Bintang, ka jeuet taundang ceuramah ubena, sigoe-goe taundang Pak Ustaz Somad, bukon that hebat wahé syedara, kareuna ureuëng le that nyang batat di masyarakat han po takira. Watée takalon beumacam ragam syariat Islam nyoe peunteng utama. Meunyoe hana syariat meuhat pakriban, tanyoe rakan pakriban cara. Na geusah bacut teuk tanyoe bak ulôn tuan, peunteng hana ban keuluwarga nyang teuka. Di tanyoe na donor darah dipat rakan, nyoe tabi sumbangan peunteng lagoina. Nyang ék darah pajoh sikaméng tieb-tieb jan, neudonor rakan bak PMI kota. Kareuna nyan peunteng tabi sumbangan dari Po Tuhan, rahmat na pahala. Óh lheueh nyan lam masyarakat Blang Bintang, beuneuteupeu hai bang persatuan Cina. Tieb-tieb thon kamoe sabe meupeugét meu-undang lagée nyoe macam peugét acara. Jipat meuseujid neukalon ka teupampang, seudeh hana ban watée takira. Gohlom gét beureuséh meuseujid kamoe rakan, nyang keu jeuet cubang payah taundang ureuëng ubena. Memang forum masyarakat Blang Bintang hebat hana ban takalon nyata, nibak malam nyoe inong ngon agam cukup seuragam keunoe neuteuka. Nyang ka neupromosi bunoe ubena piasan, bandum hajeuet bang trok bak donor darah neupeugah ngon sempurna, hana cit tuwoe édek putéh di keu anggota rapi jipat bak jalan raya. Peureulée tasupport nyan anggota rapi hana peureulée gaji awaknyan keureuja, asai na nama sôk bajée rapi ureuëng sanghi ka lagée teuntra. Teutapi nibak malam nyoe hana payah peugah wahé sahabat, keupeue Ustaz Samad keunoe troh u Aceh Raya. Ustaz geutanyoe Mesrul Aidi ureuëng cukup that hebat. Meunyoe soal agama cukup that beureukat, di sinoe le that ulama. Meunyoe masalah neupeugah keu Ustaz Samad, nyan awak blah deh, sahabat beuna takira. Nyoe di Aceh le that iéleumé leubeh bak Ustaz Samad, hana peue taingat, wahé syedara. Peureulée tapeugah bacut teuk nibak malam nyoe, rakan sahabat, tajaga beugét that geutanyoe ukhuwah seusama. Kareuna geutanyoe bandum tujuan tajaga beusaban, wahé syedara, meunyoe göt tajaga dum persatuan. Gob dum dari luwa ataupun dari nanggroe Thailand, hanjeuet macam-macam jak u gampông gata. Alhamdulillah, pujoe keu Tuhan nyang peujeuet alam langét ngon donya. Seulaweuet saleuem keu Muhammadan, peumulée alam, Rasul mulia. Seulaweuet saleuem keu Muhammadan, peumulée alam, Rasul mulia. Nibak malam nyoe di sinoe di kamoe rakan, Forum Blang Bintang halal bihalal peuti dumna. Ureuëng beubeuton jeuet gampông bara undangan. Peunteng hai jroh bang nyoe malam peugét acara. Ragu sabe boh até uroe ngon malam, deungon persatuan ridha Tuhan geutanyoe dumna. Beuna beusatu, beusatu ayah lôn tuan, peunteng hana